Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill ba Buletin Dukas Iban 20 Februari 2021. Batang berita, Perintah Besai udah ngungkupka agih belanja 300,000 ringgit ngagai gerempung-gerempung ukai dikuasa perintah NGO, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG di Dun Kuala Rajang. Menteri Muda Pengatur Kandang Nengeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak ti mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Kuala Rajang, Datuk Len Talif Salleh madah, sitak dun iya mega bela nerima bantu 200,000 ringgit ari Perintah Besai taun siti tadi. Ku iya, taja nerima bantu ari Perintah Besai tang bantu nengah projek mit menua pesisir MRP pengari rayat mega semampai diberi ngagai rayat di Dun Kuala Rajang. Peruntukan-peruntukan untuk JKKK dan PIBG di mana pada tahun depan saya diperuntukkan 200,000 oleh Kerajaan Pusat untuk diagihkan kepada persatuan-persatuan di kawasan N41 saja. Kawasan lain memang sudah ada juga. Dan pada tahun ini juga saya telah diperuntukkan 300,000 untuk persatuan-persatuan PIBG ke ada persatuan NGO-NGO yang lain. Iya bejaku munyi nya maya ba pengawa nyuaka sengkabung idung enggau mulut, thermoscan enggau QR Code MySejahtera ngagai semua sekula di Zon Tanjung Manis ke diatur ba SK Abang Gesa kena hari Tiga tu tadi. Datuk Len maya dirandau bela minta rayat Sarawak mengkang nyukung pegai perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Pada hari ini kerajaan GPS, kerana kerajaan GPS lah merupakan satu-satunya kerajaan yang akan membela nasib mereka di masa yang akan datang. Dan kita sudah melihat bagaimana mereka tidak mempunyai pengalaman dalam mentadbir urus kerajaan dalam masa 22 bulan yang lepas, di mana mereka hilang hala tuju. Hilang hala tuju kerana tidak mempunyai pengalaman mentadbir urus negara dan negeri. Oleh sebab itulah kita berkumpul supaya warga Sarawak menggunakan peluang untuk memastikan kerajaan GPS ini akan terus mentadbir. Awak tu bela dikena ia nyuak ke cek 39,000 ringgit ngagai 37 JKKK di Zon Tanjung Manis. Nampung Batang Berita. Projek ngagak jematan Batang Lupar endang dekat diteruskan bakal ti dilanggur sebedau tu. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, madah kontraktor udah berengkah ngagak projeknya ke nyawa hari 7 Januari 2021. Kita nampak kalau kita bandingkan dengan lawatan pertama, mungkin ada di antara tuan-tuan puan-puan yang hadir bersama tempoh hari, kita sudah nampak bahawa tapak di mana bermulanya jambatan Batang Lupar itu telah ditimbus lah, ataupun earth fill lah, dan menjadi lebih bersedia untuk dibangunkan sebagai permulaan untuk tapak jambatan Batang Lupar. Jadi cuma yang saya nak tegas di sini bahawa inilah kerja-kerja yang berada di peringkat awal lah. Peringkat awal, dan kontraktor telah menjelaskan bahawa mereka telah memulakan dengan cergas kerja-kerja di tapak lapangan. Ia mantai ke perkaranya maya dirandau media udah ke ngabas projek jembatannya saritok tadi. Ia ti megak adun seboyau megak madah ke pengerami nasihat tanah projeknya dekat dipadahkan nangkan ketuk ilak berpun dari pandemik COVID-19 mengkang empai berinsur mana nyentuk ke detok. Datuk Julaihi nerang, projek Perintah Sarawaknya ilak di Perambut Tembuk tahun 2025 engau pemanjai 4,844 meter. Berita nangkan ketuk, sidak ti kurang penatai pemisik di Dun Balingian semampai mata penyinduk pengari rakyat sidak Abdul Yaakob Arbi. Kemari, ia bisik nemuai serta ngabas orang tuai, orang timpang peniau OKU, engau indai tunggal di Kampung Sau Mukah. Ia maya tu bisik nyuak ke pemeri lalu ngarap kenya oleh ngelempuang ke tati yang penusah sidak. Maya tu megak Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati belak nyuak ke pemeri kerusi roda ngagai Muhammad Azlan Nufel Haslim. Berita di Bintulu, 4 bengkah palan bak sitak tu udah ditentu ke alai ngatur program imunisasi COVID-19. Chairman Komiti Penyangga Penusah Sitak Bintulu Jack Aman Luat madah palan tu iya nya Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu, Auditorium Lembaga Kemajuan Bintulu BDA, Balai Raya Sebauh enggau Dewan Sukan Tatau. Maya dirandau udah ke ngabas dua bengkah palan nya kena hari 4 tu tadi, iya madah vaksin Pfizer dipelabaka datai dia kena 7 Mac tu lalu deka dulu agi diberi ngagai raban frontliner. Nambahka nya, sebengkah komiti mega ditumbuhka dikena meri penerang enggau nyadung vaksin nya ngagai rayat di menua ulu sungai kelimpah dipelabaka deka bekenaka servis lutur terebai ngemujurka program nya ila. Jack ti mega Residen Bintulu madah dikena nentuka program nya mujur, simulasyen meri vaksin deka digaga dulu. Di Betong, Tuai Raban Bansa enggau Tuai Rumah KMKK megai tanggungpengawa ke besai nentuka rayat sida semampai likun ari pengelekai pandemik Covid-19. Kelimpah ari nya KMKK mesti semampai nitihka berita pemadu baru sereta enda ngeri ngerara nembiak sida ti ningka atur operasyen standard SOP ke udah ditetapka perintah. Pekara tu nyadi batang randau ba licha Opis Pelilih Betong maya Talimat Kepolisan Komuniti Khas Bagi Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Daerah Betong 2021 Siri 3 ke diatur kemari. Licha sehari nya mega bela berandauka pekara bekaul enggau SOP maya ngintu penusah rabat. Berita diteruska enggau pengawa nganjung bantu pemakai ngagai raban frontliner ke gawa ba palan kuarantin Infra Kota Samarahan, Kolej Rafflesia enggau Bilik Operasyen Taman Univista. Pemeri tu diberi Majlis Islam Sarawak, MAIS, nengah Gabung Baitulmal Sarawak, TBS, Pampang Samarahan kemari. Pemeri tu mega ngembuan tuju deka negutka agi kaul enggau pangan diri ba pengawa ngerembaika program bekaul enggau pengelantang pengelikun. Berita di Lundu, Palan Ngenduh Sementara PPS Kampung Paun temaga alai 23 pintu bilik dibai mindah ketegal penusah ampuh bah ngenyit udah ditutup. Tu bepun ari ai ti ngampuhka pendiau sida kenyau ari 4 tu tadi udah surut. Dulu ari tu, Pemesai Pelilih Lundu, Gustian Durani enggau Pegawai Raban Penyaga Pengelikun Mensia Mayuh Pelilih Lundu, Rabuan Zulkefli bisi nyuaka bantu pemakai ari Ejensi Penyangga Penusah Menua Malaysia, NADMA, ngagai sida ke tasa ampuh bah ba PPS nya. Naka tu dulu Buletin Nukas Iban begulai enggau aku Mathew Malong Bill enggau bala kur Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.